Jisu. Sa sereki au na yaca i Jisu. Io, sa sereki au. Sa sereki au na yaca i Jisu. Vinaka vakalevu. Kila ni da marautaka tiko na noda sota tiko na yakavi nikua. Gauna ra veikau tiko mai kina na Isireli mai na veikau tiko mai o Mosese, sa yaco mai na dua na vanua, na ivola na iVakarua. Sa mai yaco dua na vanua me sa ra vakarau mai veitalatala. Sa qai vosa tiko na qase qo, nona saga me vakadeitaki ira tale, me tokaruataka tale vei ira na ka me ra nanuma. Dua na vosa bibi e tukuna toka ena Veivakarua kei na wase 6. Tukuna toka vaqo na vosa ni Kalou: Ia mo ni rogoca na Isireli, o Jiova na noda Kalou, o Jiova sa dua bau. Mo ni lomani koya ena lomamuni taucoko, lomamuni taucoko kei na nomuni kaukauwa kece. Via vakadeitaki keda tiko na lakolako na loma ni gauna oqo. Kevaka e dua na ka meda vakadeitaka tiko, na veika meda vakadeitaka tiko. Noda lomana na Kalou beka e dua na ka e taucoko. Levu na gauna noda ka tiko ga vakagusu, ka tu ga vakavakasama. E dua na ka me taucoko sara ga na noda lomana na Kalou oqo. Solia tiko na gauna oqo ena loma ni soqosoqo lotu, vei kemudou na gole tiko mai, se dou via dua na tukuni yalo, se dou via dua na vosa ni vakavinavinaka, solia tiko na kena gauna oqo. Gauna ni tukuni yalo. Emeni. Emeni. Praise the Lord. Kaya na iVola Tabu na Josua 1 ki na 8. Ivola ni vunau oqo me kakua ni yali gusumudou. Dou vakanananu kina siga kei na bogi. Dou cakava na ka kece ga volai kina. Kalougata na nomudou ivalavala. Kemudou na qai tamata yaco. Tamada, au vakavinavinakataka na Kalou levu na Yalo Tabu na yakavi vinaka ni siga nikua. Vakavinavinakataka na veimaroroi mai ki na noqu bula. Mai Viti, mai na koro sara, meu tiko nikua. Au se bera tiko na yalo vakalakalaka vei keda, meu macala mada ga na vanua au cavutu mai kina. Au cavutu sara mai na colo kei Naitasiri, mai Monasavu sara mai cake. Ena tikina o Nabobuco, ena koro ko Rewasau. Au vakavinavinakataka na Kalou na yakavi vinaka ni siga nikua. Ni rawa ni mai tiko na bogi vinaka nikua. Mo challenge-taka dua na taciqu, dua na ganequ, dua na cauravou, dua na goneyalewa ena yakavi vinaka ni siga nikua. Vakavinavinakataka tale ga na bula ni veiliutaki ena loma ni soqosoqo lotu na New Methodist Christian Fellowship. Bula ni qase levu, kena vunautaki vakadua na vosa ni Kalou, kena vakatavulici na bula. Na cava na veiwekani vata kei na Kalou. Au vakavinavinakataka tale ga na nodrau bula noqu itubutubu, noqu itubutubu turaga sa gole yani. Tiko ga noqu itubutubu marama na yakavi vinaka ni siga nikua. Vakavinavinakataka na veisusu, loloma, vinaka, talei duadua e rau cakava rawa mo duri tiko matamu na yakavi vinaka ni siga nikua. Noqu itubutubu turaga o koya e lotu Wesele. Noqu itubutubu marama o koya e lotu Katolika. Dua na ka rau dau mosita vata, rau qarava na lotu Wesele, rau qarava na lotu Katolika. Au sega vakadua tu ni tadra na dua na gauna nodrau mosita na cakacaka ruarua oya. Au mai dua, au duri tiko nikua, au vakadinadinataka na qaravi Kalou e ka dina. Praise the Lord. Sa dua na ka noqu talei, noqu vakavinavinakataka tiko na Kalou. Vakavinavinakataka tale ga na isoqosoqo lotu na New AOG na siga vinaka nikua. Bula i talatala qase Manasa. Rau ni tadola tu me datou mai veisemati tiko na yakavi vinaka ni siga nikua. Tou sa veisemati tiko mai. A dua na ka noqu vakavinavinakataka tiko na Turaga. Baleta keda tiki kece ga ni matanitu ni Kalou. Vakavinavinakataka tiko na Kalou na bogi vinaka ni siga nikua. Sega ni rawarawa na veiwekani vata kei na Kalou. Sega ni rawarawa na ilakolako vakacauravou, vakagoneyalewa, se na gaunisala au muria mai na siga vinaka nikua. Praise the Lord. A dua ka noqu taleitaka tiko na Kalou na veika kece e vakarautaka tiko na Turaga. Au na via challenge-taka vei keda, au via challenge-taka dua na bula i Kodame na yakavi vinaka ni siga nikua. Taciqu, ganequ. Hallelujah. Duri tu ga e dua na tamata dau mateni. Marijuana, yaqona, ka qima kece ga iko kila, ratou tukuna mai Rewa, ka qima kece ga iko kila qori. A tu tale ga qo dau vagataka. Dua na ka noqu vakavinavinakataka na Kalou. Masumasu tiko na loma ni macawa sa oti. Masumasu tiko vaka, au masumasu, varogo ivunau tiko, varogoca tiko na ivunau. Nodra ivunau na tamata ni Kalou. Hallelujah. Vunau tiko na qase levu ni Methodist. Au varogoca tiko na ivunau. Au qai rogoca e dua na domo, au vakavinakataka na Yalo Tabu, qai vaka mai qo o koya vei au. Do your correction. Praise the Lord. A na noqu ulutaga ni tukuni yalo na bogi vinaka ni siga nikua. Na yakavi vinaka nikua. E vaka ga mai vei au na Kalou, do your correction. Au viritaki na cava meu cakava. Praise the Lord. Vaka tale mai qo o koya. Kua ni dusia dua na italatala, kua ni dusia dua na isoqosoqo lotu. Cakava ga na nomu correction. Praise the Lord. Dua ka noqu vavinakataka na Kalou. Challenge-taka tiko na noqu bula. Au sega ni qualify ena dua na cakacaka. E sega noqu matanivola. Au sega ni kila tu na vosa valagi. Praise the Lord. Ka musu koso na vuli na kalasi walu. Sa lai tu na koro, teitei. Hallelujah. Sega vakadua ni kila ni tu na ituvatuva na Kalou ki na noqu bula. Meu duri na yakavi nikua, meu challenge-taka dua na taciqu, dua na ganequ. Iko rawa ni dabe nikua, iko yaco na university, iko rawa ni dabe nikua, iko yaco dua na vuli torocake, iko vakoroi kina. Koya e duri tiko vei keda na bogi vinaka nikua, e sega sara ga ni dua na ivola rawata. Vavinakataka ga, ko na ka tiko ga i ligaqu qo. E vakau tiko mai Niusiladi. Praise the Lord. Ka musu koso na vuli, hallelujah. Mai tu na koro sa teitei tu. Lako sara mai, mai tu i Lautoka, mai vakacaucau ira tu i Lautoka. Mai laurai tu dua na cakacaka, mai cakacaka sobu tu ni dua na rau. Au sega ni kila na Kalou sa tekivu veivakauti tiko mai. Kau sa tukuna oti, sega ni dua na ivola ni cakacaka. Au sasaga ena qito, au sega ni rawata, dua na timi rogo levu mai Viti, na timi ni Hydro. Au qito kina. Au saga na qito mo timi ni Viti, sega ni rawa. Au bau dua na mo veivola na dua na cakacaka, sega ni rawa. Au qai qualify ga to Winning Soul Eden Course, ko kacivi kina New Methodist na yakavi vinaka ni siga nikua. Au via challenge-taka ga dua na bula iko dabe ena bogi vinaka ni siga nikua. Mai tu Lautoka, mai tu Lautoka, mai dua na cakacaka i Nadi. Lako tu ga na, raica ga dua na cakacaka ena Fiji Time, au mani bau cakacaka sara tu yani, cakacaka sobu tu i dua na rau. Start tu na kequ isau, baleta ni sega tu na ivola. $2.70 na sede dua na aua. Tiko voli i Nadi ya, sa tekivu me vakila tiko na yaloqu. Sega. Sega ni o koya. Dua na ka au sa vakarautaka tiko vei iko. Au qai vakavinakataka na Kalou. Mai na loma ni noqu tiko voli i Nadi ya, lako yani dua na veisuka na vale au tiko kina. Ratou veisuka tiko na New Methodist. Hallelujah. Au mai lewena sara tu na New Methodist. Io. Mai na gauna au tiko mai kina, au lako curuma tiko mai, au sa masu tiko mai, sa veivakasalataki tiko noqu tubutubu ruarua. Au sa kila tiko na lako i lotu. Au sega tiko ni kila na Kalou qarava tiko. Baleta niu bosoka vata tu ga. Au dau tiko mai tu, au sa rogoca tiko mai. O ratou na New Methodist, o ratou qarava tiko e dua na gata. Na ka dina au via tukuna yalotaka na bogi vinaka nikua. Kevaka iko dabe na bogi vinaka nikua, iko na rogoca tale ga vua e dua nomu itokani. Nona dusia na New Methodist. Dua duri tu ga au dusia tale ga. Nona sa vunautaki na yaqona, au tale ga au dusi iratou, baleta au vakayaqona levu tu mai na koro. Praise the Lord. E tini na yaqona e tiva tu na marijuana. Praise the Lord. Au dusi tale ga. Au dusi, o cei e vunau tiko? Ka qo sa rawa tiko na bula vei noqu koro, noqu vuvale. Sega vakadua ni kila ni tu ga na iVola Tabu. Praise the Lord. E sega ni vunautaki vakadua mai na pulpit. Ei, a mateni e tabu. Tei yaqona e tabu. Praise the Lord. Hallelujah. Ia au sa lotu tiko mai. Emeni. Lako ena veisiko, au sa curu mai loma ni New Methodist. Loma ni soqosoqo lotu, o ratou na Nawaka, na zone mai Nawaka, mai Nadi. Au sa curu yani, noqu lako yani, au sa raica tu sa dua tani vakalai na ka au rogoca mai tuba. Na qaravi tevoro caka tiko ke na New Methodist. Au lako yani sa katuvu tu na masu, na lolo. Vosa ni Kalou sa lako tu ga, e sega na veitalanoa tale, e sega na kaci naita se mataqali. Orai, brother and sister. Qase, talatala. E orai na veikaci vakaveitalia. Duidui vakadua na rorogo au rogoca mai tuba. Au rogoca mai tuba, o ratou qo ratou qaravi tevoro tiko. O ratou qo ratou qaravi gata tiko, o ratou qaravi kaya tiko. Praise the Lord. Au lako yani loma qai duidui vakalailai. Koya au via challenge-taka dua na bula siga nikua. Tabu ka ka ni dusia e dua na isoqosoqo lotu se dua na tamata ni Kalou. Vakarerevaki. Praise the Lord. Emeni. Lako yani loma, sa lako tiko ya. Hallelujah. Sega vakadua ni tu na noqu ituvatuva. Ni sega tu mada ga na ivola. Lako cakacaka i Denarau, maintenance tiko i Westin. Sa tekivu mo vakila na nona vunautaki na cava na soli tithe, na cava na katini, mo soli nomu katini. Au soli noqu katini. Noqu tekivu soli noqu katini, sa tekivu me tadola na yaloka ni mataqu. Sa tekivu me tatadoladola vei au na katuba. Sega tiko na ivola. Koya ga qo, masu kei na lolo. Vakavulici tu na loma ni Methodist. Praise the Lord. Sa qai tekivu mo vakamuria tiko mai na tithe, na soli katini, na masu, na lolo. Au tiko ga, au sa tekivu mo soli katini. $2.70 na sede, sa tekivu talave cake na kequ isau ki na $3. Praise the Lord. Soli tu ga na katini, caka tu ga na cakacaka ni Turaga. Lako ga na lolo, na masu, koya caka tu ya. Sega ni kaci vakalialia na naita vata na mataqali. Praise the Lord. Vuqa ga sa mau ia sa matoka vei koya, brother. Emeni. Sa rui vinaka na Kalou, veiwekani. Au dua ka noqu marautaka tiko na mai tiko vaqo, na noda tu mai combine tiko, dua ka noqu marautaka tiko. Kila na noda se combine makawa tiko mai, na noda lako tiko mai, dua ka noqu marautaka tiko. Praise the Lord. Hallelujah. Sa dua na ka noqu vakavinavinakataka na Turaga. Emeni. Tolu na dola 50, hallelujah. Praise the Lord. Io, o ira na cakacaka. Ko iratou keitou sa cakacaka vata ena otela ya. Vaka au sa mai supervise-taki iratou tale tu, e sega tu na ivola ni cakacaka. Baleta na, e supervise-taki iratou ga na iVola Tabu. Praise the Lord. Tekivu noqu lako, noqu masu, noqu lako mai ya. Neitou vei supervisor mai Westin ya, koya e dua na kai Idia, koya e lotu Hindu. Praise the Lord. Na gauna sa tekivu vakadinadinataki noqu toso vua na Kalou, sa vaka e gole mai na matana. Praise the Lord. Sa gole mai na matana na turaga qo. Praise the Lord. Qai tukuna o koya vei au, "Brother, iko rawa ni share?" A cava? Mo share vale eso na tikina vei keitou, 5 ga na miniti tou qai tekivu cakacaka. Praise the Lord. Sa vireki sa. Sega vakadua ni qai vesuka. Baleta sa tawa toka. Praise the Lord. I liu se lala sa tawa ya. Baleta sa lolo sa masu. Sa kania na vosa ni Kalou. Rumica. Koya na broken pen, au kamusu na peni. Koya na broken pen, vata na broken English. Kila ni ri mix tiko, eratou lewe vica kai Idia, keitou lewe vica kai Viti. Qai tuvalaki ya na broken pen vata na broken English. Hallelujah! Vuka sa mo ia sa mo iko broken pen se broken English. Ko tu ko e broken ruarua. Ko ga ko e vata tokataka. Au via challenge-taka na bula ena yakavi vinaka ni siga edaidai. Praise the Lord. Ka tu vei kea na broken pen, broken English. Praise the Lord. Sa tekivu me sureti au na gone qo mo lai masu na nodratou compound. Au tukuna vei koya, vola ga, tara ga mai eso na ka ni ice cream, vola ga eso na tikina Vola Tabu, vacabocabo nomu kona ni vale, au lako yani au masu. Praise the Lord. Mai kea veiwekani sa tekivu tukuna mai na supervisor qo, sa tekivu. Ni kila ni o iko a lako vakadua ga na mata ni Kalou, na mata ni Kalou sa tekivu. Au via challenge-taka tu dua na taciqu, dua na ganequ ena siga vinaka nikua. Kua ni beci iko, kua ni rai sobu. Raica tiko na Kalou me toka na laveti iko cake. Praise the Lord. Oti ga ya sa dewa sara yani yanuyanu. Na otela mai Vunabaka, Six Senses. Praise the Lord. Vanua ni vavalagi, kedaru broken tiko. Praise the Lord. A lako tiko ga na lolo kei na masu, lako tiko ga na. Dua na gauna au dau masumasu tu ena ulunivanua mai Malolo kei na matasawa. Praise the Lord. Au dau veiwasei tu vei ira na cauravou na goneyalewa mai kea. Lomana bai ni 4 na kaloko, veimama ni 4 na mataka lailai, au sa duru tiko matasawa se au duru tiko ulunivanua. Takoso tu dua tamani waqavuka levu. Qai vatu ga qo noqu qaqa ni masu. Vavalagi tu, broken. One day gonna ride on the red plane. Praise the Lord. Sega vakadua ni tu noqu vakanananu. Sa lako mai ira na gone, sa dua na gone sa tukuna vei au, oi, e apply-taka qo dau rai cakacaka i valagi. Au tukuna vei koya, taciqu, sa rauti au vinaka sara toka ga qo. Veiwekani, e ka dina tiko nomu dabe na bogi vinaka ni siga nikua. E ka dina tiko nomu mai soli tithe tiko i ke. E ka dina tiko nomu tuva na senikau qo. E ka dina tiko nomu tuva veivawa i muri ya. E ka dina tiko na ka caka tiko qo. E vo ga o kedaru me daru ka dina. Praise the Lord. Au via challenge-taka dua na taciqu, dua na ganequ ena siga vinaka nikua. Hallelujah. E balavu na noqu italanoa, au rawa ni talanoa tiko e oti na bogi nikua. Baleta mani ka levu e cakava na Kalou, sa dua ka noqu vakavinavinakataka na Kalou. Tekivu mai yanuyanu, au sa qai tekivu na veiwasei. Praise the Lord. Au sauma tiko na nodra vodovodo na cauravou na goneyalewa, keitou vesuka na veiotela kece ya. O Malolo, Six Senses, o Likuliku. Hallelujah. A tekivu vakayagataki au na Kalou. Praise the Lord. Veisiko, veiwasei. Veiwekani, ni papitaiso e caka mada ga na 5 na kaloko mataka lailai, se bera ni rai ka sa davo yani dua na gone papitaiso. Praise the Lord. Hallelujah. Noqu vakavinavinakataka tiko na Kalou na siga vinaka nikua. Mai na 274, 5, bibi mai na yanuyanu, na 8 na dola dua na aua. Sega na ivola. Kauti au vuli tu ga na vosa ni Kalou. Era complain-taki au, dua na gauna au caka cell group tiko. Hallelujah, Six Senses. Au veiwasei tiko vaqo. Lako mai na kequ vosa ca. Au vosa cataki. Era vakalewai au. So ra vakasalewa. Era vosa cataki au. Praise the Lord. Au cakava tu ga na ka e kacivi au kina na Kalou. Veikacivi kina New Methodist to winning soul ena English. Au via challenge-taka dua na cauravou, dua na goneyalewa, iko dabe ena bogi vinaka ni siga nikua. Kevaka sa rawa ni cakava vei au na Kalou dua tale na message e biuta vei au na Kalou na mataka lailai nikua, na mataka lailai, na siga vata tiko ya. Sin is fake. E fake. Na ivalavala ca e lasu. Baleta au cakava kece mai na ka kece ya, dua na goneyalewa iko vakatara tiko. Na tavako qori e fake. Na veibutakoci veiyacovi qori e fake. Baleta au cakava kece mai ya. Au via challenge dua na cauravou, dua na goneyalewa, iko dabe ena siga vinaka nikua. Au cakava kece mai. Io, sega na ivola. Au tiko i Niusiladi. Ena vosa duadua ga ni Kalou. Au via challenge-taka dua na cauravou, dua na goneyalewa ena bogi vinaka nikua. E fake na sin. Na ivalavala ca e fake. Ke sa veisau. Ira tamata ni Kalou, ira qase ni lotu era dabe tu qo, era veisau kece mai na ivalavala ca ga ko tukuna tiko ya, ke bale fake tiko sin. Kedaru ni veisau na bogi vinaka nikua. Challenge-taki iko ga na bogi vinaka nikua, taciqu, ganequ. Se bera, se bera. Na Kalou se waraki iko tiko ga na bogi vinaka nikua. Kaya na iVola Tabu, meu tinia na bogi vinaka nikua. Au sa cavuti lomalagi, vuravura edaidai me kila. Tauca mo tamudou na bula kei na mate. Veicudruvi kei na veivinakati. Dou digitaka mada na bula. Bula kei kemudou kei ira nomudou kawa mai muri. Do your correction. Answer already give the Lord. Digitaka mada na bula ena bogi vinaka nikua. Vale sota vua na Kalou na cecere rokovi me nona tiko ga ena bogi vinaka ni siga nikua. Emeni, emeni. Vakavinavinakataka tiko na tukuni yalo vinaka, e. Jisu e tukuna tiko vei iratou na tisaipeli se na lako na koro, veiba tiko vaqo na Farisi, na Joni wase 5, tikina e 39. Veibataka tiko na iVola Tabu. Tukuna o koya vei ira, dou sa vakasaqara na iVola Tabu, dou nomudou rawata kina na iVola Tabu, dou sega, na ivola oqori e tukuni au ga. Na iVola Tabu e tukuni Jisu ga. E dusi ga vaqo, Jisu ya. Full stop. Iko na qai vakarai tu, e vei Jisu, e vei Jisu. Iko sa na qai cakava, iko vakabauta na vosa, iko sa na qai yaco. Tukuna cala tiko na cauravou ya na ka e cakava. Rau dina tiko ga o tamana, tinana, o koya. Nona cavuikalawa ya. Vakayacora tiko na Kalou. Dua tale via tukuna yalo tiko na yakavi nikua, se dua tale vei dua na. Emeni, emeni, emeni. Vakavinavinaka tiko vua na Kalou. Praise the Lord. Praise the Lord. Kemuni vaka ni mai moce se cava? Hallelujah. God is good. And all the time. Au sega ni rogoci kemuni tiko. Hallelujah. E vakacava, me keda mai lotu se kei iko mai vakatatalo na yakavi ni siga nikua? Matthew said, Matthew 11:28, "Come to me, all of you who are tired of carrying heavy burdens, and I will give you rest." Hallelujah. Au via tukuni yalotaka na vinaka ni Kalou. Hallelujah. E dabe tiko qo talatala qase. Talatala qase, au via vakavinakataka vakalevu na nomuni bula vata kei Radini. Hallelujah. Na turaga qo, dua na gauna e kilai au vinaka tu. Hallelujah. Na noqu tukuni yalo na yakavi nikua, o koya dau kacivi au tu ga o tamata dukaduka. Hallelujah. Au vakavinavinakataka vakalevu na Kalou na yakavi ni siga nikua. Au na tukuni yalotaka ga vakalekaleka na vinaka ni Kalou. Io, ka dina taucoko na ka tukuna o talatala qase. Au vinakataka vakalevu na soqosoqo lotu vinaka qo ni keitou mai lewena. E vakadonuya tale tu ga mai na qase levu ni soqosoqo lotu vinaka keitou lewena. Me keitou mai tukuni yalo. Hallelujah. Dodonu me keitou mai meke tiko. Io, era sega ni yaco mai na kena vo. E sega ni tarovi keitou. Hallelujah. We were looking forward last week. Hallelujah. Because the cyclone is coming. Au sega ni vakabauta, hallelujah. Dua vei kemuni qo, au kaya tu ga mai vale. Na cyclone qori, na vuravura qo e lasu. O koya lewa na cyclone e vakatau vei keda. Hallelujah. Au via bolea kina na bula nikua, vakaevei na nomu bula ni mai ni qaravi Kalou. Iko sa muria tu ga mai na imurimuri. Hallelujah. Se iko lako ga mai because of the program. Hallelujah. Na yakavi ni siga nikua. Tukuna na Kalou, o koya vinakata. O koya sega ni raica nomu leqa, o koya raica na faith tiko vei iko. Na yakavi ni siga nikua. Au lako mai qo na faith. Au dua na ka noqu mai marautaka. Au sega ni kauwaitaka, iko meke se sega ni meke. Baleta au tamata ivalavala ca. Au meketa noqu Kalou i ke because why? I know he saved me. Lo, vakacava mada o iko? Na yakavi ni siga nikua. Au eight, noqu tu i Niusiladi, I came on 87. I was street kid too. 8 months I was street kid. Io, au job vinaka tiko. Tiko au vakataledi tale ga. Noqu taledi au na sere lori. Na noqu cakacaka ya. Au lako mai Niusiladi, au mai cakacaka na qaqi ni vatu. Hallelujah. Koya dau tiko qori Roscommon Road. Hallelujah. Se DML kina na gauna ya. Io, au vakavinavinakataka vakalevu na Kalou. Hallelujah. Na gauna na, au gone dau vakarorogo mai Viti. Iko rawa ni kila tiko, iko dabe nikua, era tiko kece qo, era na italatala qo, era na qase ni lotu, era tiko qo. Keimami lako mai Viti, mai tasere na neimami na ka keimami vesu mai kina, ka vakavatavulici. Iko gunuva sara ga na wai, rawa ni o qalova na waitui. Na yakavi ni siga nikua. Iko tukuna, you can drink the ocean. E sega, e donu ya se cala? Vei keda na turaga tiko qo. Hallelujah. Iko rawa ni raici iko. A raici iko na gauna qo, iko sa vakaturaga. Sega. Dua ga na ka lailai e cakava na luvemu, hallelujah, iko sa via cudruvi koya. Io, savasava cakava na luvemu, iko dukadukali vakataki au. Hallelujah, na yakavi ni siga nikua. Au via tukuna yalotaka ga ni Kalou e ka dina. Au sega tu ni vakabauta. Hallelujah. Au qaravi Kalou mai Viti, au qaravi Kalou tu ga. But not by faith. I was just going because all my friends are doing it. Hallelujah. Mai vosa vakapapalagi toka mai Viti, na makelo ga, e. Kamusu na makelo o yau. O koya kamusu na matanipeni, peni, o kamusu na makelo. Hallelujah. I just want to challenge somebody tonight, right? Because he is good. Hallelujah. Your life and my life is in the Lord. Hallelujah. Au vakabauta mai na Kalou. O talatala qase dau kila, o talatala qase dabe tiko qo, talatala qase Lasaro. Hallelujah. Neitou na dabe tiko qo. Dau nodrau gone yalewa tiko. Haleluya. Nona bisinisi o talatala qase, o koya dau sasamaki, koronivuli. Haleluya. One day I came there, I went and dropped my missus, my missus now. Haleluya. Haleluya. Rau kau lutu mai na watiqu vata kei nona friend. Rau gone yalewa tu. Baleta rau na gone yalewa, o Radini talatala qase vata kei, tiko na nodrau gone yalewa. They were best friends. Haleluya. Au curu yani, dua na ka au lai vakadroputaki rau na yalewa. O na qai raici au ga mai o talatala qase Lasaro. Ko sa tukuna o koya, tamata dukaduka. O koya rai ga mai, au rai yani, o koya tukuna mai, sega ni dua vei iratou e raica. Haleluya. Au sa kila sara ga, milaga na uluqu, sa lako tu, sa vunimequ vakadua. Haleluya. Haleluya. E tiko qo dua noqu brother, dabe tiko qo mai muri qo. Haleluya. O koya dau tiko mai Ellerslie. Talatala qase kauta e dua na gauna na motoka me lai sereka, dua na taciqu sa lesu tale i Viti. Sereka tiko na lori. Lako yani talatala qase Lasaro, sa yali. Na dreadlock sa yali. Kemuni kila ni ko sa dreadlocks ga, iko sa kila na valenibula, iko sa dau lakova tiko. Amen, e? I was bad. I was worse. Hallelujah. I was one of the boy that come from Fiji. I was a good boy. But I tell you one thing. Dua na valeniveivesu kece e Niusiladi, au sa curu sukataka oti kece. Hallelujah. None of them didn't. Except Mere Mere one, the very new one now. Hallelujah. Ke ko tukuna tiko iko tamata ca, sega, qo tamata ca sara mai vei iko. Hallelujah. Gone sagasaga ka. Na butabutako, maybe you are stealing. Hallelujah. I was stealing on the daytime. While trucks and people are going around, I steal. Hallelujah. Vakacava mada ya, ya na tevoro. Ya, hallelujah. Dou vosa mai. Hallelujah. Mo rawa ni rogoci kemuni tiko yani. Hallelujah. Ni kua ni vakamurimuri, baleta ya ka ca. Hallelujah. O sa qai mai lako vei Jisu qo. Hallelujah. Na meke na vica na gauna sa caka tiko kea na meke vata na kece. Au solia noqu igu taucoko. Baleta au dau waqa boko na cina, au meke. Hallelujah. Au nanuma ga de au tagane duadua, au loma ni valedanisi. Io, qori sa mai caka vanua rarama, kemuni qori ni madua tiko. Io, ko tarai ka qo, tarai, tarai qo. I wouldn't care less what you do. Hallelujah. Baleta na cava? Na Kalou e vakabulai au. Au via bolea dua na gone yalewa, dua na cauravou nikua. Hallelujah. Kakua ni vakataratarai Jisu. When you come to Jesus, come to find him. Hallelujah. Because his word says in Hebrew 11:6, "For without faith it's impossible to please him." Hallelujah. Whoever comes to him must believe that he is the rewarder of those that diligently seek him. Hallelujah. Au vakavinavinakataka. Au sere lori. Lori cava qo kauta mai, au rawa ni serelaka. Hallelujah. Io na cava? Ena rere ga baleta ni sega o Jisu vei iko. Hallelujah. Au vakavinavinakataka vakalevu na Kalou na yakavi ni siga nikua. Talatala qase Lasaro, vinaka vakalevu. Raici au na tamaqu dabe tu qo, sa tukuna o koya, iko sa qai savasava. Hallelujah. Ko sega ni kila vakadua tiko ni au sa talatala qase tiko. Hallelujah. Au sa qai tukuna o koya, ita, au sa italatala tiko, au sa veisau tale ga. Hallelujah, sa rauta. Hallelujah. Au via talanoataki koya tale ga, au sa kua tale. Baleta o Radini a laveliga tale tu ga e loma ni valenilotu dua na gauna. Hallelujah. O koya tale ga a vakataki au tale ga, o koya a dread tale tu ga dua na gauna. A kaya tiko vei au. But I put myself into that one and I'm so grateful. Hallelujah. To the Lord tonight. Hallelujah. Vosota sara niu vakavosotaka na. I want to challenge kids. Hallelujah. This wonderful hour. Hallelujah. Bolea na nomu bula. Kua ni vakatovotovo e vuravura. Baleta vuravura, nothing is there. Hallelujah. It's only like the cloud. When you come closer, the cloud far away from you again. You think it's real, but it's not real. Hallelujah. I want to challenge you because I've been there. We swim the ocean, we go everywhere. Mountains and valley, we couldn't find it. Na cava e kauta ga mai na tagalala. Hallelujah. You complain a lot at work because why? Because there's no money in your pocket left. I have that. Hallelujah. Ka via vatina ga na noqu tukuni yalo. Jeremiah 33:3. "Cry unto me and I will hear you. And I will show you remarkable and mighty things that you know nothing about." I will give him back the glory and the honor and the praises to be his and his alone. Hallelujah. Vinaka vakalevu. Ka tiko mai tau mata dukaduka, e? Kila, e ca ga na ca. E? Tamata e vinaka. E ca ga na ca. Na gauna ga sa tara tamata me sa toso yani kina ca, sa qai vakatokai me tamata ca. Kena ibalebale na Kalou e lomana tiko na tamata ivalavala ca, ia cata ga na ca. Solia na gauna qo vei iratou na nodratou gone yalewa na Fountain of Praise. Rau dua tiko beka na nodratou meke vei keda. Dua mada na vosa vei iratou. Na Yalo i Jiova e loma ni buca, sa sinai ena sui. Ka raica sa levu na sui e dela ni buca, sa ra mamaca sara. Sa na bula rawali na sui oqo. Kemuni na Turaga, ko ni ga sa kila mo parofisai ena vuku ni sui. Na sui mamaca o dou rogoca na vosa i Jiova. Na icegu dou na qai bula. Ni Kalou yalodina, sega ni veisau. Na roro i au, sega ni veisau. Sega ni veisau. Solia na ua, na lewe talega, ubi kemudou ena kulimudou. Ka vakacuruma na icegu ni bula, dou na qai bula. Isikeli mo parofisai. Mata ni cagivava mo parofisai kina, me lako mai kina na icegu ni bula. Sa curumi ira na icegu, ka ra sa qai bula, tu cake mai e yavara. Mataivalu levu sara. Ko ni Kalou. Ni Kalou yalodina, sega ni veisau. Sega ni veisau. Gauna ni dede se buto ni bula, dou maroroi au. Dou maroroi au. Ni Kalou yalodina, sega ni veisau. Sega ni veisau. Gauna ni dede se buto ni bula, dou maroroi au. Dou maroroi au. Sega ni veisau. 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 Mai na gauna ya, e yaco mai qo. Keirau tiko na itokani, keirau ni kauta mai na misori. Ia, sa na qarava na Kalou ena masu. Ka na nomuni vosa sa lako mai cake na isolisoli vinaka kei na isolisoli yaga kece ga. Sa lako tiko mai vei kemuni na Tama ni rarama, sa sega vei kemuni na iyaloyalo veivukiyaki se na veigoleyaki. Keimami sa tu e matamuni na Kalou na yakavi vinaka nikua. Sa tu na peleti me keimami tau kina Turaga me cakacakataki kina na nomuni cakacaka. Ni vakalougatataka, vakalougatataki rau na nomuni cauravou, mai rau tamata qaqa, vakalougatataka na isoqosoqo lotu ena yakavi edaidai. Masu na vakavinavinaka ena kumuni Jisu na neimami Turaga ka iVakabula. Tago sa na vakarau sureti keda ga na gauna oqo meda na tucake vata na laga tu beka na dua na sere ratou na matasere ni bera na qai gole cake tiko mai na noda vulagi. Vakarautaka tiko na yalomu, gauna bibi, gauna meda rogoca kina na vosa ni Kalou, vosa ni bula, kei na noda cavuikalawa ni veisiga. Sa dina. Haleluya. Haleluya. Turaga Jiova na neimami Kalou, keimami ta cake ki matamuni na noqu Turaga ena yakavi bogi vinaka edaidai. Ena vakavinavinaka. Kemuni na Kalou yalodina, o ni se bera vakadua ni se bau veisau ena dua na gauna. Kaya na dina nomuni vosa ni ko Jisu Karisito e se koya koya tiko ga ena siga nanoa, edaidai me yacova na ivakataotioti ni gauna. Vinaka vakalevu Turaga na soqoni vinaka oqo, keimami vakabauta ni kemuni sa tiko. Ka vaqo na dina nomuni vosa ni ko ira kece Turaga era torovi kemuni e dodonu me vakabauta ni kemuni sa bula. Kemuni dau saumi ira era sa vakasaqarai kemuni na noqu Turaga ena siga edaidai. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni yalodina kei na nomuni loloma. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni vosa. O ni na vosa kina vakadodonu ki vei keimami. Vunitaka na noqu bula ena daku ni nomuni kauveilatai. Kevaka e dua na domo me rogo na domomuni Jiova. Kevaka e dua na yaca me na vakacerecerei na yacamuni duadua ga ena yakavi edaidai. Vinaka vakalevu na nomuni loloma. Vinaka vakalevu na nomuni sa tiko. Keimami masu sega na dua na yaca tani. Na yacamuni ga Jisu Karisito na neimami Turaga, na neimami iVakabula. Emeni, emeni, emeni. Sureta na noda bula, era ni da tara sobu tale na noda dabedabe ena yakavi vinaka ni siga edaidai. Taumada au taura tiko na gauna vinaka oqo, au vakavinavinakataka na Kalou na nona tiko vata kei keda ena yakavi vinaka nikua. Ka vaqo na vosa ni Kalou, le rua se le tolu era dabe, era cavuta na yacana, e sa tiko na Kalou. Au vakabauta ni veivakauqeti tiko na Kalou ki na noda bula ena yakavi vinaka nikua. Sega ni dua vei keda eda tiko nikua e tiko vakacalaka. Kevaka iko tiko ena yakavi nikua, taciqu, ganequ, vakatara tiko na Kalou. Praise the Lord. Taura tale tiko na gauna vinaka oqo meu vakabula veikidavaki tiko ki na noda bula yadudua. Tiko na nodra bula na italatala, talatala Saro, talatala veiliutaki tiko ena loma ni soqosoqo lotu vinaka oqo na Fountain of Praise. Vinaka vakalevu na veisureti. Vinaka vakalevu na yalo ni dau veinanumi. Vinaka vakalevu vei kemudou kece sara na qase ni lotu, liga ni veiqaravi ena loma ni Fountain of Praise. Sa dua na ka na neimami vakavinavinaka ni rawa ni va tiko oqo na kena irairai. Au duri tale ga nikua, au kauta tiko mai na loloma mai vei au na turaga na qase levu, vaka tale ga kina radini qase levu, rau tiko sara mai Australia. Rau kila ni keitou sota tiko ena yakavi vinaka nikua. Sa tu na vakanuinui vinaka, e rau sa loloma tale tu ga mai ena tikotiko ni veiliutaki ena loma ni Fountain of Praise, vaka tale ga kina vei kemuni kece sara na lewe ni lotu ena yakavi vinaka edaidai. Dua mada ga na noda vakasausau levu vua na Kalou ena yakavi vinaka nikua. Au vakabauta na noda mai sota tiko, kila ni tekivu tiko na loma ni yabaki sa oti na vula o June, ena vuku ni veisureti mai vei talatala Saro. Sa cici tiko mai qo, sa mai dua na yabaki vou. Au vakabauta e vakatara tiko na Kalou. Loma ni macawa oqo au wilika tiko e dua na noqu vavarau tiko mai na vuku ni vakaitavi nikua. Au qai wilika tiko e dua na definition ni unity, se na duavata. E vaka tiko qo na kena rorogo: unity does not mean being identical. It means being connected in Christ. Praise the Lord. Na noda mai tiko nikua e ivakaraitaki ni o keda eda sema tiko vua na Kalou. Praise the Lord. Dou sa tiko ga qo i Mount Roskill, na nomudou sema vinaka ga vua na Gone Turaga o Jisu Karisito. Keitou sema tiko vua na Gone Turaga o Jisu Karisito, e ya na ka e kauti keda vata mai. Sega tale ni dua na ka. Era ni duidui beka na yaca ni lotu, duidui beka na kaci ni Kalou kei na noda bula. Ia au vakabauta, haleluya, ni da sema ga vua na Karisito, e ya na ka e vakaduavatataki keda tiko na veisiga. Praise the Lord. Haleluya. Au dau marautaka se au dau taleitaka na veiqaravi ena loma ni bai ni Kalou. Baleta na Kalou duadua ga e solia na vakacegu. Na Kalou duadua ga se na vosa duadua ga ni Kalou e rau rawa ni veilesuvi kina e dua na turaga se dua na marama. Haleluya, rau sa veibiu tu beka. Haleluya, na vakacegu eda vakasaqara e tiko ga e loma ni bai qo. Haleluya, ni na caka tiko mai na veisureti mo mai vakaitavi ena yakavi vinaka nikua i Mount Roskill. Haleluya, au laveta, au rokova duadua ga na Kalou. Baleta e duatani, haleluya, na tiko na loma ni serau ni Kalou, e duatani na tikina tani. Ko gona e kaya kina vaqo na daunisame, haleluya. E vinaka cake, haleluya. E talei cake vua, haleluya, e dua na siga ena nona loma ni bai mai na 1000 na siga ena tikina tani. Haleluya. Ni caka tiko na veisureti, haleluya, mai vei kemudou na lewe ni soqosoqo lotu na Fountain of Praise. Sa dua na ka na noqu vakavinavinaka. Haleluya. Dua na Na cage e tu kina o ira na laione, o ira na pera. Haleluya. E sega ni vaka tu qo na kena na atmosphere. Loma ni lotu ni ko vunau era vakarorogo na tamata. Haleluya. Ni ko vunau tu i tuba. Oh. Haleluya. Dua tani na atmosphere. Ia au dau taleitaka sara ga ya baleta dau testaki kina na noqu qarava na Kalou se na noqu sema vua na Kalou. Haleluya. Au vunau tiko na macawa sa oti ena loma ni Queen Street. Haleluya. Pasi mai dua na marama, dua na veiwatini, e rau vakavinavinaka. Haleluya. Sa lai oti na vunau, sa caka tiko na pack. Pasi tale mai dua na turaga ni valagi. Haleluya. Koya rai ga mai vakayawa, raici keitou ga mai. Haleluya. Sa vaqo koya, "Thank you very much. God bless you in Jesus' name." Au kila sara ga o ira dau vakavinavinaka, qo o ira era vakabauta na Kalou. Maybe it's a different denomination. Hallelujah. But they support the call of God. Hallelujah. Ni keda dabe tiko nikua, it may be a different denomination. Hallelujah. But the encouragement, hallelujah, being Christians, hallelujah, that is what drives us. Hallelujah. Au vakavinavinaka kina vua na Kalou na noda tiko ena siga vinaka edaidai. Hallelujah. Na tiki ni Vola Tabu ga, hallelujah, koya e noda tiko. Au vinakata meu na veiwasea ga kina vei keda na mataka nikua. Na Aisea na kena wase e 9, na tikina ga e 4. Kevaka e tiko vata kei iko na nomu iVola Tabu, hallelujah. Raica mada ga vata kei au na Aisea na kena wase e 9, na tikina ga e 4. E va tiko oqo na vosa ni Kalou. Ia na nona isavenaki bibi, kei na ivua ni domona, kei na ititoko, ia ko koya ka vakasaurarataki koya, ko ni sa musuka me vaka ena siga i Mitiani. Haleluya. Kevaka e dua na nomu gauna galala na wekaqu, qai lai vakawilika, haleluya, i vale, se na dua na gauna o galala kina, na tiki ni Vola Tabu oqo, se na wase ni vola oqo na Aisea, na kena wase e 9. Na wilika tale vakadua ki vei keda. Ia na nona isavenaki bibi, kei na ivua ni domona, kei na ititoko, ia ko ni sa musuka me vaka ena siga i Mitiani. Me ceguva, vosa vakalougatataka na Kalou na dina nona vosa, e rogo rawa tiko vei keda ena yakavi vinaka ni siga edaidai. Au vakabauta na uto ni tukutuku, haleluya, se na tikina rogo levu vei keda ena wase ni vola oqo e tiko na tikina e 6. Vaka tiko na vosa ni Kalou, ni sa sucu mai e dua na gone me noda, sa soli mai vei keda e dua na lewa. Sa soli mai vei keda e dua na gone tagane, ena vakatau ki vei koya na lewa, ena vakatokai na yacana ko Veivakurabuitaki, na iVakavuvuli, na Kalou kaukauwa, na Tama ni gauna tawamudu, na Tui ni sautu. Haleluya. Kevaka iko vakawilika sobu na wase ni vola oqo, e parofisaitaka tiko kina na Gone Turaga o Jisu Karisito. Haleluya. Au kila loma ni macawa sa oti, macawa rua sa oti, eda mai vakananuma tiko kina na nona mai mate na Gone Turaga o Jisu Karisito. Au a tiko mai vale ena yakavi, au a tune in tiko mai na nomudou, na replay ni nomudou soqoni qo e Mount Roskill. Au vakabauta eratou vakaitavi tiko kina na cauravou, na goneyalewa, ka soli vunau tiko kina na turaga veiliutaki tiko ena yakavi vinaka nikua. Sa dua na ka na kena tarai na mata ni yaloqu. Io, levu na gauna, haleluya, ni da mai lotu, haleluya, keda sa mai rogoca na vinaka ni Kalou, Keda mai vakatavulici na ka e rawa ni cakava na Kalou. Haleluya. E sa qai vakatau sara tu ga vei keda. Haleluya. Ulutaga biuta tiko na mata ni yaloqu. Haleluya. Na Kalou mo na veiwasei kina nikua. Sa qai vo ga o iko. Haleluya. Vei keda na turaga, na marama, na cauravou, na goneyalewa eda tiko rawa na loma ni valenilotu vinaka oqo. Vei kemuni ni sema tiko mai ena live streaming, ena Fountain of Praise Facebook page, vakatalega kina na YouTube channel. Haleluya. Sa qai vo ga o iko na wekaqu. Na Kalou e sa cakava oti, na Kalou e sa vakarautaka oti. Sa qai vo ga o iko. Ka vaqo na vosa ni Kalou ni na Gone Turaga o Jisu Karisito, o koya e se bera vakadua ni se bau veisau na dua na gauna. E se koya koya tiko ga na siga nanoa, siga edaidai me yacova ni vakataotioti ni gauna. E dua ga e dau veiveisau, o kedaru. Haleluya. Tu eso na gauna, haleluya, kevaka e lomadaru na mai lotu, daru na mai lotu. Kevaka e sega, daru vakayawayawa sara tu. Emeni. Haleluya. Sa qai vo ga o iko. Kevaka iko vinakata na Kalou me vakabulai iko, haleluya, vakabula nomu matavuvale, vakatau sara tu ga vei iko. Salvation depends on you, not on God. God has already prepared the place. God has already set his blessing. Sa qai vo ga o iko. Haleluya. Kevaka iko vinakata na Kalou me na vakayaco ka kina nomu bula, e vakatau sara tu ga vei iko. Ka vaqo na vosa ni Kalou, Maciu tikina e 11, tikina e 28. Dou lako mai vei au koi kemudou vakayadua ga sa oca ni colata ni colacola bibi, au na vakacegui kemudou. Vei keda da tiko oqo ena loma ni soqosoqo lotu vinaka oqo, haleluya. Da mai lotu ena yakavi vinaka ni siga edaidai. Na cava sara mada, haleluya, iko gadreva tiko? Cava sara mada iko masulaka tiko? Iko kila ni Kalou rawa ni veivakarautaki kina nomu bula? Vakatau sara tu ga vei iko. Haleluya. Loma ni 10 vakacaca na yabaki sa oti au gole mai kina Niusiladi vakavuli ena 2010. Na gauna au gole mai kina, au vakavinavinaka vua na Kalou ni sa bau soli bula. Haleluya, dina sara niu gole tu mai vakacauravou, au sa bau kila tiko na cava na lako ena youth, na cava na rogo vosa ni Kalou. Au sa vakavinavinakataka na Kalou. Dua na yakavi ni, dua na siga Vakarauwai, sa biu sara mai dua na ituvatuva. Sa tukuni vei keimami, na sota tiko na cauravou na goneyalewa mai Otahuhu, ena vuku ni youth practice. Io vei au, na gone au se tiko kina mai Epsom, voleka ga qori city, au vuli tiko i Unitec. Sa qai mai tekivu tiko. Da kila vinaka ni ko gole tu mai vakavuli. Haleluya, sega sara ni levu. Haleluya, na ka e tawa tu na taga. Au sa vaqo, io sa donu, tou qai sota yani na yakavi. Haleluya, noqu sa donu tu yani ya. Niu rai vaqo, haleluya, loma ni noqu rumu se na bure au tiko kina. Sega ni dua na so ni vodovodo. Kevaka meu vodo na train se vodo na basi, meu lako i Otahuhu. Sega na motoka, niu lako tu ga mai vakavuli. Haleluya. Au sa veireki noqu loma ni noqu rumu, sa sega na so ni vodovodo, sa sega na motoka. Haleluya. Baleta niu dau mai vuli Unitec, au vodo basi tu ga mai. Ia au sa vakaio tu niu na tiko mai Otahuhu. Au sa rai vaqo na kona, haleluya, ni noqu katuba, tu ga kina noqu canvas. Au via kaya tiko oqo, sa qai vo ga o iko. Haleluya. Se bera niu lako mai Niusiladi, haleluya, so na gauna ni keitou dau tu mai Nadi. Na gauna au dau galala kina, haleluya, na background ni Nadi. Kevaka o ni kila, ni ko gole mai Nadi, mo lako tiko na airport, kevaka o sega ni muri tauni, o rawa ni muri na back road. Na back road ya, haleluya, dau so na siga levu au dau road run tu kina. Sa vakaibita ga mai mata ni yaloqu na Kalou, haleluya. Na canvas ga tu ya, tu ya na nomu beki. Kau sa qai cakava, au sa qai kauta mai na noqu veisau, tawa na loma ni noqu beki, coba noqu canvas, me vaka ga au lai road run. Vakasamataka mo biubiu mai Epsom, mo lako i Otahuhu. Sa qai vo vei au na gaunisala. Ia, na veigauna kece, haleluya, keimami dau sokalou kina vaqo, so na gauna dau mai veitalanoa tu vata kei so na qase ni lotu, era sa qai dau kaya vei au, raica, na gaunisala makawa ga qo i Okaladi qo na Great South Road. Kevaka iko se bera kina na motorway ya, haleluya. Na motorway sa qai gauna tu qo, se bera na motorway, Great South Road ga. Ni ko muria tu ga na Great South Road, e levu na tauni iko na takosova. Au sa qai noqu vakasama ga mo na muria ga na Great South Road. Pack na noqu veisau na loma ni noqu beki, coba na noqu canvas, au sa qai vaqo, Turaga, au sa na cakava oqo na matai ni cavu kalawa. Kemuni na qai cakacaka i ke. Haleluya. Era nanuma sara tu ga o ira na raici au tu i gaunisala niu lako i road run. Sega ni kila o ira. Haleluya. Sa force tu road run. Haleluya. Au biubiu mai Epsom. Haleluya. Au sa qai taketetaka ga na Great South Road. Haleluya. Au sa qai vaqo, qo vaka ga na cici tiko mai Nadi qo. Haleluya. Tu ga na noqu beki, na noqu veisau, coba na noqu canvas, au sa qai cici mai, pasi mai o Epsom, yaco mai Green Lane, au sa qai taketetaka tu ga Great South Road, mo na vamuria tiko ga. Haleluya, pasi mai na Green Lane, lako mai, haleluya, lako mai Penrose, haleluya, so na icabecabe ya, haleluya, vaka me sa balavu vakalailai vei au. Lako mai dua na ruku ni vunikau via katakata toka na siga. Au sa lako mai, au mai cegu vakalailai, oti a toso tale. Au vaqo, cava mada era na vakasamataka tu o ira na pasi tu qo i gaunisala. Haleluya. Dua na cauravou ni Viti e cici wavoki tu qo, oi, de dua beka mai qito, ra sega ni kila. Haleluya, force tu road run e caka tiko qo. Au via kaya tiko, sa qai vua ga o iko. Nomu itavi ga o cakava na imatai ni cavukalawa. Pasi sara ga o Penrose, ko na konakona mo gole i sana mawi Sylvia Park. Mo lako yani Otahuhu, au qai kidacala na wekaqu. Au cici tiko qo, o koya e raici au e nanuma ga dau tereni. Au cici tiko vaqo na footpath, kele mai yasaqu dua na motoka. Au rai yani loma, au sega ni kilai koya. Sa taro mai na turaga qo, "Where are you going?" Au vaqo, "I'm going to Otahuhu." "Come on in." Niu raici koya, koya sega ni kai Viti. Au sega ni kilai koya, koya sega ni kilai au. Na ka au cakava, au cakava na imatai ni cavukalawa. Haleluya. Pikitaki au mai o koya na junction ya mai Sylvia Park. Haleluya. Lai vakasuburi au Otahuhu. Mai na siga ya me yacova qo, au sega tale ni qai sotava na turaga qo. Haleluya. Vaka na ka au kaya tiko. Haleluya. Sa qai vo o iko. Levu na gauna keda soli ulubale na ka ni Kalou. Levu na gauna, haleluya, na Kalou e via testaka sara na noda vakabauta. Haleluya. Na cava sara mada iko vakasaqara tiko na wekaqu. We can come to church for all the different reasons. Hallelujah. But salvation to your family depends on you. Na Kalou sa cakava oti na wekaqu. Au vakasamataka se bera niu yaco mai Niusiladi. Na gauna au sa qai soli bula kina, sa tekivu meu attend-taka tiko na youth night. Au ta mai na lotu Wesele, hallelujah, sa qai vou vei au na lako tiko na youth. Sa qai vaqo, sa lako tu mada ga. Baleta au sa rai ni vale na dua na siga, au qai lako mai vale vaka me sa veisau. Au raici tinaqu ni sa lako tiko i lotu, sa vaqo, sa onataka mada ga, sa na lako tiko mada ga vei ira na kena, na youth. Ia, na noqu dau lako tiko na youth qo, vaka sa dau tu ga vei au na yalo kaukauwa. So na gauna ni dau lako mai vaqo, au raica ni caka tu na worship, caka tu na item, tamata veitagicaki. Vaka sa qai dau taro tu na mateni yaloqu, cava mada era tagicaka tiko ira qo? Au sa qai dau kaya tu ga, au na sega vakadua ni tagi. Au sega ni kila cava era tagicaka tiko. Vaka sa qai vou vei au na Pentecostal movement. Hallelujah. Dua na siga, au tiko ga mai Nadi, se bera niu lako tiko mai Niusiladi, qai tauvi au e dua na matetaka. Matetaka oqo au davo sara ga. Hallelujah. Au davo tu i vale, au sa gunu Panadol, sa sega ni veisau e dua na ka. Na noqu davo tu ya na wekaqu, na Kalou sa qai remind-taki au e so na ka au dau cakava tu se bera niu soli bula kina. Au vakasamataka dua na mataka ni Siga Tabu. Hallelujah. Oqo so na tukuni yalo, hallelujah, meu coka tiko ga kina na ulutaga. Hallelujah. Au vinakata meu veiwasei tiko kina na yakavi nikua. Na dua na Siga Tabu au gunu tu mai Suva. Hallelujah. Bogi taucoko ni Vakarauwai me yacova na Siga Tabu, mataka lailai ni Siga Tabu. Mataka lailai ni Siga Tabu, toro tu ga mai noqu beki. Vodo mai na Viti Mini meu lako mai Nadi. Lako mai Nadi, gauna sara tu ga ni vasigalevu, da kila vinaka, na Siga Tabu i vale. Lako mai, butu tu na vakasigalevu. Au pasi ga mai, au sega ni vosa vei tinaqu. Au lako ga mai loma ni rumu. Boiboi mateni sara tu ga mai. Soso tu na yavaqu. Au lako mai, au lako mai davo. Gauna ya, loma ni 5 na yabaki, au curu tu i bure mai Suva, e dua na koronivuli mai Suva. E levu na ka au dau cakava tu ena gauna ni curu i bure, au sega vakadua ni kaya tu vei tinaqu. Levu na ka ca. Hallelujah. Sa qai convict-taka tiko ga na mateni yaloqu na Kalou. Ni ko davo tiko oqori ni ko tauvimate, kere vakatutusa vei Na. Au sa qai kaciva na marama na tinaqu loma ni rumu. Haleluya. Au sa saga meu toso, sa sega ni toso rawa. Sa lako na wai ni mataqu. Haleluya. E so era dau kaya tu na ilesu ni sala, or the turning point. Au sa kaciva mai na marama ni tinaqu, sa keirau ga e loma ni rumu. Sa sega niu yavala rawa, sa sega ni rawa niu duri rawa. Au sa qai vaqo, Na, au via kerea vosoti vei iko nikua. Sa lako tu ga na wai ni mataqu, haleluya. Sa lako mai na marama ni tinaqu, sa vosoti au, sa vosa vei au. Au sa qai vaqo, Na, e levu na ka au cakava tu, iko sega ni kila. Au kerea mo vosoti au. Haleluya. Sa qai vosa sara ga o keda. That was the turning point in my life. Noqu kere vosoti oti ga ya. Oti ga e vica na siga, au bula vinaka tale. Au vakabauta kevaka au sega ni cakava e dua na digidigi ya, kevaka au a tu ga vei au na yalo kaukauwa, kevaka au a sega ni kere veivosoti vei Na ena siga ya, ke dua tani beka na iyaloyalo na noqu mai duri tu qo. Ia au vakavinavinaka vua na Kalou, kau via kaya tiko na wekaqu. Haleluya. Salvation, se na veivakabulai, vakatau sara tu ga vei iko. Na Kalou sa cakava oti. Rawa ni sureti mai o ira na italatala qase, o ira na qase levu kece ni veisoqosoqo lotu, me ra mai vunau na nomudou pulpit vinaka oqo. Rawa ni vunau o ratou na qase ni lotu, vunau o talatala Nasaro. Io, e vakatau sara tu ga vei iko. Se mani vakacava na kena rogorogo vinaka, se mani vakacava na vosa ni Kalou e tau i ke, e rawa ni mai vunau o ira ra vaka masters, ra vaka doctorate ena theology. Io, na veisau ni bula e vakatau sara tu ga vei iko. Ni ko dabe tiko nikua, turaga, marama, cauravou, na goneyalewa, sega ni vakacalaka na nomu tiko ena yakavi vinaka nikua mai Mount Roskill. Vakatara na Kalou me toso na lotu ena yakavi ni Siga Tabu mai na macawa sa oti me nikua. Baleta na cava? Na Kalou oqo e kauwaitaka tiko na nomu bula ena siga vinaka edaidai. Dua na talanoa rogo levu me baleta e dua na marama turidrabalavu, 12 na yabaki. E vakayagataka na nona iyau kece ga, vakasaqara tu na bula. Io, ena dua na siga ya, sa qai nakita ga o koya e lomana, o yau mo na tara ga na tutu ni sulu i Jisu. Na gauna e tara kina na tutu ni sulu i Jisu, kaya vaqo o Jisu, e dua e tarai au. Kaya vaqo o ira na tisaipeli, Turaga, na tamata, na lewe vuqa era tu qo. Levu era veidrigidrigiti. Kaya vaqo na Gone Turaga o Jisu Karisito, e levu era drigiti au, e levu era volekati au, io e dua e tarai au. Yakavi vinaka nikua, eda rawa ni lako kece mai lotu, eda rawa ni sere kece ni ratou lagata tiko na sere ni praise, na worship, o ratou na worship team. Haleluya. Io e vica ga, e vica ga, haleluya, era na mai tara, haleluya, na tutu ni sulu i Jisu Karisito ena yakavi vinaka nikua. Vakasausautaka mada ga na Kalou ena siga vinaka edaidai. Na sega ni balavu na veiwasei. Haleluya. E vica ga na ka au vinakata mo na wasea vei keda. Haleluya. Se bera niu kacivi iko ena icabocabo ni soro ena yakavi vinaka ni siga edaidai. Kena imatai, haleluya, for God to move, it will depend on you. Kena ikarua, God uses the impossible for his glory. Hallelujah. Your story will be different from the person sitting next to you. E duidui na noda talanoa. Eda rogoca tiko nikua e rua na tuku ni yalo. Hallelujah. E duidui na talanoa. Io, na Kalou e dau vakayagataka na situation eda lako curuma. Hallelujah. Me vakavinavinakataki ga kina se me rokovi ga kina na Kalou. Na wase ni vola ko e rogo tiko vei keda nikua, e refer lesu tale tiko ena dua na mataivalu ni Mitiani. Hallelujah. Kevaka iko lesu tale na Veiyalayalati Makawa, e dua na turaga qaqa ni Kalou, na yacana o Kitioni. Gauna e tekivu kina, hallelujah, na nodra sa vakasogo, vakumuni kece mai o ira na tamata me ra mai valu, they started with 32,000. 32,000 in one army. Sa qai vaqo na Kalou vei Kitioni, Kitioni, kemuni ni sa rui lewe levu. Kevaka ni lako ni lai valu, ni na rawata mai na qaqa, kemuni na kaya ena vuku ni nomuni kaukauwa. 32,000 is too much. Na Kalou sa qai musumusuka mai na 32,000 ki na 300. Hallelujah. Baleta na cava? Vinakata na Kalou me ra lako i valu, na gauna e rawa mai kina na qaqa, me ra kaya ni vuna, hallelujah, ni vu ni nodra qaqa sa i koya na Kalou, sega ni vukudra. Kila, levu na gauna keda lako curuma eso na draki ni bula, vakatovolei kina na noda bula. Hallelujah. Na Kalou e vakatara mo lako curuma sara na dredre qori, na wekaqu. not for your benefit, for his glory. Na gauna au mai vakacavara kina na noqu vuli Unitec, te au sa vaqara cakacaka. Gauna sa dua kina noqu cakacaka, au sa tovolea sara meu lodge-taka na noqu permanent residence i Niusiladi. Me vaka ga na kena ivakarau vei levu vei keda da dabe tiko nikua. Haleluya. Au sa nanuma sara tu ga de sa donu, na favor ni Kalou sa tu vata kei au. Au sa vaqo, au sa mai qaravi Kalou tiko, au sa mai youth tiko, au sa mai meke tiko, au sa tovolea tiko meu cakava na ka kece ga e cakava na Kalou. Kena ibalebale, noqu na apply-taka qo noqu New Zealand residence, ena rawa. Sa va tu ena noqu rai. Io, ka ni rarawa na wekaqu. Haleluya. Na gauna au lodge-taka yani kina vaqo na noqu PR application, e qai reject-taki mai. Levu, na gauna e reject-taki mai kina, au vaka au vakataroga sara na Kalou. Au vaqo, Turaga, a cava e va kina qo? Sega ni vaqo. Haleluya. Au sa soli bula. Au sa mai youth tiko. Haleluya. Sa mai rawa vinaka na vuli. Sa mai rawa na work visa. Gauna sara ga meu apply-taka kina noqu PR, qai reject-taki. Haleluya. Sa tekivu meu lomatarotaro vakalailai. Ia au vakavinavinakataka tiko ga na Kalou. Haleluya. Na gaunisala e dau muria na Kalou e dau duatani vakalailai. Haleluya. Au sega ni kila na nomu italanoa iko dabe tiko ena yakavi vinaka edaidai na wekaqu. Haleluya. De dua iko saga tiko beka nomu pepa. De dua iko saga tiko beka nomu koroi. Haleluya. Duatani na nomu italanoa mai na noqu italanoa. Io, na Kalou e vakayagataka na situation iko lako curuma tiko qori me vakarokorokotaki ga kina na Kalou. Haleluya. Applying for my New Zealand residence or PR for the first time got rejected. But I thank God. Hallelujah. Because through that rejection, God continued to process my life. Hallelujah. Au yaco mai New Zealand ena 2010. Hallelujah. 2013, 14, au saga, reject-taki mai. Oti e tolu na yabaki, noqu saga tale, sa qai approve-taki mai. Na Kalou, hallelujah, e vakatara na process iko lako curuma tiko qori, not for your benefit, but for his glory. Levu na gauna eso era duri mai, so na noda itokani, hallelujah, era tukuni yalo, so na gauna da rai vaqo i tuba, veiveisau beka nodra motoka, ra promote beka vanua ni cakacaka, so na gauna iko sa vakataroga, e dina tiko beka na qaravi Kalou, na wekaqu, iko dabe tiko nikua, au vinakata meu vakadeitaka na nomu bula. Your story might be different. God is writing your story. You are unique in God's eyes. Kevaka sa rawata na Kalou me vakayaco ka ki vei Kitioni kei na le 300, au sega ni vakabekataka na Kalou qori ni cakacaka mana ki na dua na bula iko dabe tiko ena siga vinaka edaidai. Hallelujah. Na gauna au mai vuli kina i Unitec. Hallelujah. Mai na gauna au high school tiko kina mai Suva. Voleka ni veitarogi kece ga au pasitaka. Au sega ga ni pasitaka, au matai sara ga ni tou kalasi. Na gauna mai vuli kina i Unitec, gauna e tekivu kina, tekivu toka au sa pasi toka, au sa vaqo, Turaga vinaka. E yaco sara ga mai dua na unit au cakava tiko. Unit na taxation. Qai dua na neitou short course ya, dua na neitou short test. Qai out mai vaqo na maka, au qai fail. Na noqu tara na noqu pepa na siga ya, au lesu tale i vale, au tekiduru e yasa ni noqu loga, au sa qai vaqo, Turaga, vinaka vakalevu, au sa qai failtaka tu e dua na noqu pepa. Au vakabauta, hallelujah. When I hit rock bottom, there is no other way but up. Hallelujah. Na gauna au fail kina, au qai sarava kina na nona cakacaka mana na Kalou. You know, sometimes God is waiting for you to fail. God is waiting for you to hit ground zero for him to start. Levu na gauna, hallelujah, iko lako mai lotu, iko lako sara tu ga mai na nomu kaukauwa vakatamata. Rawa vinaka tu na cakacaka, veisaumi tiko. Hallelujah. Ia so na draki ni bula e dau vakatara na Kalou meda dau lako curuma, me dau vakatakilai koya kina ki na nomu bula. Sa oti na noqu fail ya, vaka au kaya tiko, apply-taka na matai ni noqu PR, reject mai. Noqu qai apply tale oti e tolu va na yabaki, sa qai approve mai. Hallelujah. Now looking back after all those years, I'm grateful that God allowed me to go through that process. So na gauna so na lewe ni lotu era dau lako mai vei au, era dau vaqo, i talatala, vaka au apply-taka qo e sega ni through. Hallelujah. Au sa qai dau wasea vei ira na experience au lako curuma. Hallelujah. I can relate to their story. If I had applied for my PR for the first time and it got approved, ena sega ni vaikanakana na noqu veivakayaloqaqataki vei ira tale na lewe ni lotu. Ko ira saga, qai reject. Hallelujah. Au qai veiwasei tiko vei ira, au veiwasei sara tu ga ni yaco vei au. Hallelujah. E vakaibalebale. Na Kalou, hallelujah, e vinakata eso na draki ni bula iko lako curuma, na gauna iko veiwasei kina, e vaikanakana, e vakaibalebale. Kena ikaotioti ga vei keda na siga vinaka edaidai na wekaqu, se bera niu sureta tiko na nodratou bula na matasere. Hallelujah. Se mani vakacava na draki ni bula iko lako curuma, kakua vakadua ni ko biuta na Kalou. Se mani vakacava na dredre, se mani vakacava na ulunivanua, kakua vakadua ni ko biuta na Kalou. Na talanoa ena, se na parofisai ko e biu tiko oqo ena Aisea wase 9, e parofisaitaki tiko ga na Gone Turaga o Jisu Karisito. Vakaukauwa tiko ena tekivu ni veiwasei. Na Kalou, o koya se koya tiko ga. O kedaru ga, kedaru veiveisau tiko. Hallelujah. Na veigauna kece iko lako curuma kina na dredre, kakua vakadua ni ko biuta na Kalou oqo. Whatever it takes, don't lose God. Baleta na Kalou oqo e rawa ni vakayaco ka kina nomu bula. So na gauna iko lako curuma eso na draki ni bula e dredre. So na gauna iko raisa na mawi, raisa na matau, o sa sega ni kila, hallelujah, mo lako tale i vei. Na draki ni bula iko lako curuma tiko qori na wekaqu, kukube matua tiko. Don't ever let go of God. Don't ever let go of God. Hallelujah. Na gauna au lako mai kina mo mai vuli Unitec, au sa qai biuta e dua na ka i mata ni yaloqu, au sa qai vaqo, Turaga, au na sega tale ni lesu i Viti vakavo ke sa rawa na noqu ivola mai Unitec. Baleta niu lako mai dua na matavuvale, au qai tekivu ga na fomu tolu sa kavoro na bula ni matavuvale. Sa lako ta, lako na. Au sa kila sara ga, sa sega tale qai dua na vanua oqo, Jisu duadua ga. Na noqu qai lako mai, noqu lako mai vuli, so na gauna au vuli tu vata kei ira era vakamotoka. Veiwasei tiko vata kei dua na noqu itokani ena vica na macawa sa oti, vaka tiko qo o koya. Mai Viti keitou vodo basi tu ga, vodo taxi. Au vaqo, o yau sara ga qori. Sega na motoka. Yaco mai Niusiladi au sa qai mai vakamotoka. Na gauna mai vuli kina Unitec au sa qai biuta e dua na digidigi, au sa qai vaqo, Turaga, au na sega tale ni lesu i Viti vakavo ke sa mai yaco qo. Sega ni sucu, vakatawase, se cava ga, se dua na soqo mai Viti, au na sega ni lesu tale. Lako mai na 2010, 2011, 2012, 2013. Hallelujah. Baleta na noqu rai se na noqu sa kila na Kalou oqo. Hallelujah. Au sa vinakata meu qaravi koya sara ga, meu saga sara ga me yacova na kena veta i cake. Baleta niu sa mai vakila na dina ni Kalou oqo. Niu railesuva na noqu bula, there was nothing else to fall back on. Hallelujah. Sa kavoro na bula ni matavuvale mai vale. Kevaka meu sega ni cakava vinaka oqo, keu sega ni qarava vinaka na vuli, hallelujah, keitou vakafarm mai Labasa. Kevaka iko dabe tiko nikua, iko lesu mai, sa lesu oti mai Labasa, hallelujah, dua na koro o Wailevu. Tiko i ka dua na loga ni dovu, eratou, keitou taukena vakamataqali. O ira kece era sa sega ni rawa na vuli, vanua ga era lesu kina. Lai qarava na dovu, musu dovu, lai teitei. Lomaqu au sa qai vaqo, Turaga, na vanua au sa tu kina oqo, au sa na sega ni rawa ni lesu tale lai musu dovu. Sa sega ni rawa ni lesu tale meu lai qarava na dovu. I ke ga mo sa na cakava kina e dua na digidigi, mo sa na cakava kina e dua na vakatulewa. Hallelujah. Loma ni va na yabaki au tu kina i Niusiladi, au sega tale ni qai lesu i Viti. Baleta na cava? Baleta au sa kila, au sa mai kila na dina ni qaravi Kalou. Au sa biuta na ka dodonu meu biuta. Au sa saga meu cakava na ka kece e biuta mai na Kalou. Ia au vakavinavinaka vua na Kalou. Hallelujah. Ni oti e va na yabaki au qai lesu yani i Viti, au sega lega ni lesu yani vata kei na noqu koroi. Au sa lesu yani i vale. Au sa lako tiko yani vakadua na italatala. Au sega ni kila na draki ni bula cava iko dabe tiko kina, wekaqu, ni siga vinaka edaidai. Levu na gauna iko via viritaka kina tauwelu. Kalou oqo, Kalou yalodina. O ratou mai mekataka tiko na gone yalewa ni siga edaidai. Na Kalou yalodina e sega ni veisau vakadua. Na gauna au sa mai rawata kina na noqu koroi, rawa kina na cakacaka. So na gauna qai dau cakava vaqo na soqo ni veiwekani. Dau caka na veitemaki. Ratou dau lako mai na tavalequ, ei, dua ga na bilo. Sa dau vaqo i lomaqu. Na dina au sa mai kila qo. Sa dredre sara ga meu biuta. Au rawa ni lako curuma na dredre, kemuni rawa ni vakalialiai au. Na gauna e caka kina vaqo na soqo ni veibulu, somate, caka kina dua na soqo vakaveiwekani na vakamau, era gunu o ira na gunu, au rawa ni dabe tu ga vata kei ira na gone, keimami kana vata tiko. Au vaqo, sa na dredre sara ga meu na biuta na dina au sa mai kila tiko qo. Sa na dredre sara ga meu biuta na Kalou au sa mai kila tiko kina qo. Au sega ni tamata taucoko. Tu eso na ka au se tovolea meu vakavinakataka tiko. Io, na Kalou qo, na Kalou yalodina. Ni ko dabe tiko nikua, na wekaqu, na ka kece e rawa ni veisau. Haleluya. Ka vaqo na vosa ni Kalou, e dau malai na co, e mira na sena, io na vosa ni Kalou e tudei tu ga ka tawamudu. Ka vaqo o Ruci, haleluya. Kakua ni cikevi au meu laivi iko, ka meu lesu, meu kua ni muri iko, niu na lako ki na vanua ko sa lako kina, ia na vanua ko na tiko kina, ko na tiko tale ga kina, ia na kai nomu era na kai noqu, na nomu Kalou tale ga ena noqu Kalou. Ka vaqo o Josua vei ira na Isireli, dou qai digitaka nikua na Kalou mo dou qarava. Ia ko i au kei na noqu matavuvale, keitou sa digitaki Jiova duadua ga. Ena yakavi vinaka ni siga edaidai, ni vakarau mai cava tiko vei keda na soqoni. Haleluya. Au na sureta na nomu bula na wekaqu, dola tu qo vei keda na cabocabo ni soro. Au sega ni kila na dredre cava iko lako curuma. Au sega ni kila na ka iko dabe tiko kina, iko masulaka tiko vua na Kalou. De dua beka e dua tani na nomu italanoa mai na noqu italanoa. Ia au vakabauta na Gone Turaga o Jisu Karisito, o koya e veisiko tiko, o koya e vosa tiko ena mata ni yaloda ena yakavi vinaka ni siga edaidai, tu vakarau. Se mani draka ni bula cava iko lako curuma, kakua vakadua ni ko biuta na Kalou. Haleluya. Baleta na Kalou duadua ga na ivakadei ni bula ena siga vinaka edaidai. Turaga Jiova, vinaka vakalevu na nomuni loloma. Vinaka vakalevu na nomuni vosa. Tamaqu, e sa qai vo ga o keimami ena yakavi vinaka edaidai. Vinaka vakalevu na nomuni loloma. Joni 3:16. Na nomuni lomani keimami na kai vuravura, ni solia na Luvemuni duabau ga, ni vakatubura me mate, me kakua ni rusa ko ira kece ga era vakabauti koya, me ra rawata ga na bula tawamudu. Joni 10:10, sega ni lako wale mai na daubutako me mai butako ga. E ravuravu ka vakarusai, ia o kemuni o ni lako mai me rawa na bula, ia me rawa vakalevu sara. Tamaqu, ena yakavi nikua keimami vakavinavinaka na nomuni veivakayaloqaqataki. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni vosa. Vakadeitaka na neimami bula. Vakarau me keimami lako curuma na laini qo Turaga e dua na macawa ni veiqaravi. Ena vuli, na cakacaka, e dua tale na itauvou ni vuli na noqu Kalou vei ira na neimami solisoli. Keimami vakavinavinaka Turaga na nomuni vosa me neimami kabasi. Na nomuni vosa na noqu Kalou e cina kina vei keimami, e rarama kina neimami sala. Keimami vakavinavinaka, laveti, rokovi, vosa vinakataki duadua ga na yacamuni, na yacamuni Jisu Karisito, na neimami Turaga, na neimami iVakabula. Emeni. Sureti iratou na matasere, dua mada vei keda na worship song ena yakavi vinaka ni siga edaidai, dola tu vei keda na icabocabo ni soro. Haleluya. Na wekaqu, sa qai vo ga o iko, sa qai vo ga o yau ena yakavi vinaka ni siga edaidai. Niu na sureta na bula nei Talatala Lasaro. Haleluya. Me na mai dua tiko na masu. Haleluya. Tini tale tiko ga kina na noda soqoni ena yakavi vinaka ni siga edaidai. E sega ni se na lolo na vaini ke sega ni ua. Haleluya. Kua tale ni qai veiraiyaki. Gole cake sara mai. Mai vakacabori iko vua na Kalou ena yakavi vinaka nikua. Na vakavinavinaka, sa vosa oti na Kalou. Sa qai vo ga o kedaru. Haleluya. Na yaloqu e dei vei Jisu. Haleluya, haleluya. Au na rekitaki. Vinaka vakalevu Jiova. Vinaka vakalevu na Kalou. Io, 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 io. Haleluya, haleluya. Vinaka vakalevu Turaga. Jisu, vinaka vakalevu na Kalou. Na veika au sotava oqo. Oh, hallelujah, hallelujah. Thank you, Lord. Ena sega ni tarova. Io. Vinaka vakalevu Jiova. Sa dina Turaga Jisu. Haleluya. Vinaka vakalevu Jiova, vinaka vakalevu. Io, sa dina Jisu. Haleluya, haleluya. Io, vinaka vakalevu, sa dina Jisu. Oi, karabandere bosi kalabanda. Kirendere bosa tatalabande. Ni rokovi, mo ni rokovi tu ga Jiova. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu na Kalou. Io, Jisu. Haleluya. Vakavinavinaka tiko mada vua na Kalou na yakavi vinaka nikua. Cavuta vei koya e dua na vosa. Haleluya, ni o gadreva, o gadreva na Kalou. Jisu. Io, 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 io. Jisu. Vinaka vakalevu Turaga. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya. Taciqu, ganequ, vinaka vakalevu na kalawa. O talairawarawa kina na vosa ni Kalou ena yakavi vinaka nikua. Vakabauta ni vosa vei kedaru na Kalou ena yakavi vinaka nikua. Na nomu digidigi na bogi nikua ena cakacaka mana kina na Kalou. Au sega ni kila dredre cava beka e lako curumi tiko. Da vakavinavinaka vakalevu na tamata ni Kalou ni wasea na vosa ni Kalou ena kena gauna taudonu sara. Na ka sara ga iko nanamaki tiko kina, sa vosa kina vei kedaru na Kalou na yakavi vinaka nikua. Sega wale ga ya na nomu talairawarawa mo kalawa cake mai. Qori na vanua ena cakacaka kina na Kalou. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya. Cavuta mada ga e dua na vosa. Vakavinavinakataka mada ga na Kalou vaqo. Turaga, vinaka vakalevu na nomuni vosa vei au. Kakua ni galu, cavuta e dua na vosa. Vosa, haleluya, haleluya, haleluya. Tiko vata kei keda na Kalou ena yakavi vinaka edaidai. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. O, cecere, cecere, cecere na yacamuni Jiova. Haleluya, haleluya, haleluya. Turaga, vinaka vakalevu na yakavi vinaka edaidai. Keimami vakalesuya vei kemuni na lagilagi. Keimami vakalesuya vei kemuni na vakarokoroko. Me nomuni, me nomuni. E sega tale ni dua e kila na neimami bula me vakataki kemuni. Koya Turaga o ni vakayagataka kina na nomuni lumuti me mai wasea vei keimami na dina ni nomuni vosa. Baleta ni o ni kilai keimami vakavinaka. O ni kila vinaka na neimami tucake kei na neimami dabe sobu. Na neimami vakanananu e sega na rawa vakadua ni keimami vunitaka rawa e dua na ka. Koya o ni vosa kina vakamatata vei keimami na yakavi vinaka nikua. Turaga, era tucake ena matamuni ena icabocabo ni soro. O ira na nomuni bada, o ira na marama, na turaga, cauravou kei na goneyalewa. Turaga, keimami sega ni veikilaitaka na veika era kauta mai vei kemuni. Dua ga na ka keimami kila Turaga, ni o kemuni o ni sa vosa oti, o ni sa kaci tale ga. Era sa talairawarawa ena nomuni kaci. Era sa kauta mai vei kemuni na nodra icolacola taucoko. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni na veisotavi na yakavi vinaka nikua. Vei koya e tauvimate na Kalou, vinaka vakalevu na kaukauwa ni yacamuni Jisu. Sa bula, sa bula ena kaukauwa ni yacamuni Jisu. Vei koya beka e vakatataro tiko mai na Kalou, loma ni macawa se na loma ni vula se na yabaki oqo, vinaka vakalevu sa saumi na nona taro ena vuku ni nomuni vosa na yakavi vinaka nikua. Turaga, vei koya beka e sasaga tiko, vei koya beka Turaga e sotava tiko na dredre, na nomuni vosa Turaga sa kauta mai vei keimami na reki, na marau, na vakacegu ena yakavi vinaka edaidai. Vinaka vakalevu Turaga Jisu. Vei ira na sarasara tiko mai Turaga, era sega ni rawa ni yaco rawa mai na yakavi vinaka nikua, vanua ga ra dabe tiko kina, se vei beka era tu beka vanua ni cakacaka, vinaka vakalevu Turaga, era rogoca tiko na nomuni vosa, vinaka vakalevu nomuni na veisotavi. Turaga, ni sotavi ira na vanua era tiko kina, davodavo beka na itauvimate i valenibula se i loma ni vale, se ra tiko beka ga e dua na vanua, vanua beka ga na Kalou, au sa masu ni ko ni na veisotavi vakaidina me vaka na dina ni nomuni vosa ena yakavi vinaka nikua. Vinaka sara vakalevu Turaga na yakavi edaidai. Vinaka vakalevu na neimami mai soqoni vata na yakavi vinaka nikua. Vei iratou na wekai keitou Turaga na New Methodist, vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu na yalo vinaka. Rawa ni ra lako mai me keimami mai dua vata tiko Turaga. Sa dina, sa voleka na nomuni lesu tale mai. Ke dua na ka me keimami vakayacora tiko na vakataotioti ni gauna oqo, me keimami veivakatatataki cake tiko. Baleta na nomuni lesu mai me kakua ni dua e biu tu mai, me keimami gole taucoko na vanua ni sa vakarautaka. Vinaka vakalevu sara nomuni tamata na Kalou, nomuni lumuti Turaga, e mai wasea na dina ni nomuni vosa. Keimami sa masu na Kalou, na ilumu mai lomalagi, ni na lumuta tiko kina na nona bula, ni vakalougatataka na nona bula, na nona bula vakacakacaka, vei iratou na veitinani, na isolisoli na Kalou, na vanua e veiqaravi kina. Vinaka vakalevu na nomuni na veivakalougatataki. Vakarau me keimami vakasuka tale ga na Kalou, Turaga, vei ira kece era gole mai, Turaga, na duidui ni soqosoqo ni lotu keimami dui lewena. Vinaka vakalevu Turaga ni na suka vata kei keimami na yakavi edaidai na nomuni Yalo Tabu na vu ni ka dina, me liutaki keimami tale yani na ilakolako tale yani macawa ni mataka. Duidui ni vanua keimami na dui goleva, na vanua ni cakacaka, ko e vuka na waqavuka, ko e soko, ko e draiva, ko lako yani na vanua ni cakacaka. Vinaka vakalevu na nomuni dra na Gone Turaga o Jisu Karisito, ena ubi keimami, vakatakilakilataki keimami tiko vanua kece keimami tu kina, me keimami kilai tani ni o keimami, keimami qaravi kemuni. Vinaka sara vakalevu na nomuni veisotavi na icabocabo ni soro vei ira vakadua Turaga era tu cake tu oqo. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu ni nomuni na sotavi ira, ni vakalougatataki ira na Kalou. Turaga, me vaka na nodra gagadre na nodra gole cake mai ka talairawarawa ena nomuni vosa. Vinaka sara vakalevu Turaga na yakavi edaidai. Veika kece oqo na Kalou, keimami na sega vakadua ni dau guilecava, me keimami na vakalesuya tiko ga vei kemuni. Lagilagi, na cecere, na vakarokoroko me nomuni duadua ga. Keimami masu, kerea na veika kece oqo, sega tale ni dua na yaca, yaca ga ni Luvemuni ko Jisu Karisito, ko sa yaca me neimami Turaga ka neimami iVakabula dina duadua ga. Emeni, emeni. Sureti talatala Lasaro ke dua na ka e tiko via vakaraitaka, ni se bera ni da veisukayaki tiko ena yakavi nikua. Io, sa oti ga oqo, sa da na kerei sara me da na qai gole yani na hall, da na yadua na bilo ti, praise the Lord, e? Da vakavinavinaka kina vua na Kalou, vakavinavinaka vei kemudou vakadua sara na italatala ni vei district dou tiko oqo ena New Methodist. Keitou marautaka ni rawa ni da mai soqoni vata ena yakavi nikua. Me rui talei. Oqo e dua na ka e vinakata na Kalou me da cakava tiko ni tawa tiko oti na gauna. Veivakauqeti tiko ena mata ni Kalou, e? Laveti tiko na yaloda, da vakasarava tiko na nona cakacaka yaco tiko na Kalou ki na noda dui bula vakadua. Vei kemuni taucoko sara na gole mai ena yakavi nikua. E soqosoqo lotu e rua, vinakata tiko meu cavuta tiko vei kemuni, au marautaka tiko ni da soqoni vata tiko, ni da veivakatakatai tiko vakayalo ena ilakolako oqo. Amen. Praise the Lord. Kakua ni guilecava e dua ni o raica e dua na wekamu ena taoni, vosa vua, praise the Lord. Da sa tekivu veikilai, da veitaratara tiko ena veigauna. Me laveti tiko na Kalou, me vakarokorokotaki tiko na Turaga ena veigauna taucoko sara. Emeni. Sa na ra ready ga me na meda ti mai i muri ya, sa da na gole sara kina. Dua na itukutuku vinaka koto mai vei keda dua na italatala Filipi ena yakavi nikua. Sa vo ga o iko. Ka kece sa vakarau tu. Praise the Lord. Ka kece sa vakarau tu, iko sara ga o vo. Hallelujah. Da sega tale ni qai vaka deadline tale tiko ni sa da ga mai qarava na Kalou, ne? Hallelujah. Sa gole sara ga, sa dui sagai keda sara ga vakataki keda ena mata ni Kalou. Baleta na Kalou vinaka eda qarava oqo e warai iko. Dua na ka eda raica tiko na gauna ni sa mai lotu Penitiko na digidigi e nomu. Koya na ka taudua sega ni dua na cakava na Kalou me digitaka vei iko na gaunisala. Sega. Na vakaraitaka ga vei iko na sala. Qai vakatau vei iko, vakaio kina se sega. Praise the Lord. Koya na digitaka ga vei iko na sala. Vakaraitaka iko na sala oqo levu. Levu na sala e rairai dodonu vua na tamata. Tukuna na iVolatabu na kena itinitini na cava? Na rusa. Baleta ni da qai tu ga vakaveitalia. Qo sega ni vanua ni qai vakaveitalia. Gaunisala ni Kalou, tukuna na iVolatabu, e totoka, e dodonu, e savasava. Ko vanua mada ga sa lolovira, e laveta cake na Kalou. Vanua e veve, e vakadodonutaka, e? Praise the Lord. Na vanua sukusukura, e vakalogologo vinakataka na Kalou. O iko qai buru mai me qaravi Kalou, sa vaka high heel vinaka sara, qai tabe mai na gaunisala vakarautaka na Kalou. Ia na Kalou sega, e tatavusuvusu tale na nomu high heel, ka kece, baleta ni cala ga na nomu qai vei tiko. Praise the Lord, e? Vukei keda kina na Turaga, maroroi keda na Kalou. Vakalougatataki kemuni na Turaga ena yakavi nikua. Praise the Lord. Ni dau yaco mai na leqa, io mo kua ni ko yalolailai. Wasawasa, voravora. O, e dua na siga ena veisau mai. Masu, masu tiko ga vei Jisu. Vakabauta, vakabauta tiko ga. Io, ni na sauma na nomu taro kece ga. Se mani vacava, se mani vacava na veika o sotava oqo. Ena sega ni tarova na noqu qaravi Jisu. E lomani au, e lomani au, e tuberi au, noqu vu ni qaqa, noqu vu ni marau. Au buli meu qarava tiko ga na noqu Kalou. Au buli ni yaco mai na gauna dredre. Sega, e sega ni yavalati au. O, ni yaco mai na gauna buto. Au na dei vei Karisito. Bula, bula ena nona loloma. Maroroi, maroroi ena nona vosa. Kalou yalodina, ena sega